Մեր Սուրբ Գիրքները բանանք, Երկրորդ Կորնթացիս, 5-րդ գլուխ, 17-էն 21 համարները միասին կարդանք։ Second Corinthians 5:17 through 21։ Ուրեմն, եթէ մէկը Քրիստոսին մէջ է, անիկա նոր ստեղծուած մըն է։ Հիները անցան եւ ահա ամէն բան նոր եղաւ։ Սակայն ամէն բան Աստուծմէ է, որ մեզ իրեն հետ հաշտեցուց Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով ու տուաւ մեզի հաշտութեան պաշտօնը։ Այսինքն, Աստուած էր, որ Քրիստոսով աշխարհս իրեն հետ հաշտեցուց եւ անոնց յանցանքները իրենց ներեց ու մեզի վստահեցաւ հաշտութեան պատգամը։ Ուրեմն Քրիստոսին կողմանէ դեսպանութիւն կ'ընենք, որպէս թէ Աստուած ինք մեր միջոցով կոչ կ'ուղղէ։ Մենք կ'աղաչենք ձեզի Քրիստոսին կողմէ, հաշտուեցէք Աստուծոյ հետ։ Վասն զի Աստուած զանիկա, որ մեղք չէր գիտեր, մեզի համար մեղաւոր սեպեց, որպէս զի մենք անոր միջոցով Աստուծոյ արդարները ըլլանք։ Օրհնեալ է Տէրոջը խօսքը, Ռիչի եղբայր, Ռամէ։ Նորէն բարի եկած էք բոլորդ եւ ուրախ ենք, որ հոս ենք։ Անոնց համար, որ weekend-ին մասնակցեցին, ուրբաթ իրիկուայ երեք բոլոր մեր հաւաքոյթը, մեր ժողովները, մկրտութիւն ունեցանք եւ անի շատ ուրախ պահ էր, camp conference, բայց հոս եկեղեցիի մէջը։ Եւ ինչպէս ամէն camp, մարդիկ կան, որ ուժ կը թափեն եւ կը յոգնին ատոր ընելու համար։ Հոս ըլլալով քիչ մը աւելի դիւրին էր, բայց ուրիշ գործեր բացուեցան։ Ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել մասնաւորապէս Արմոնտ եղբօր եւ Սարգիս եղբօր իրենց ժամանակին ծրագրելու, բոլոր անոնք, որ babysitting-ը կարգադրեցին, որ իրաւունք, բան, թիւրընցուցին, որ մեր մայրերը բոլորը ներկայ ըլլան եւ գտնուին, մանաւանդ ուտելիքի համար, Արմոնտ եղբօր համար, եթէ վայելեցիք եւ ուրախացանք, կրնանք, եւ վերաքոյրը, գիտեմ, որ իրեն ալ շատ կողքին էր, օգնեց, կրնանք յետոյ իրեն շնորհակալութիւն յայտնել, բայց ինչ որ էր եւ եթէ ուրիշ մէկը մոռցայ, կներէք, բայց նորէն շնորհակալ ենք այդ բոլոր ջանքերի համար, որ տրուեցան։ Եւ գալով weekend-ի վերջի պատգամը ըսենք, ամփոփելու եւ հասկնալու, թէ եկեղեցիի պարտականութիւնը ինչ է, մանաւանդ դուրսի աշխարհի հետ։ Կարդացուած բաժինի մէջը կը տեսնենք դեսպանի կոչը։ Դեսպանը ընդհանրապէս դեսպանատունի մէջ կը ծառայէ։ Դեսպանատունը, embassy, ի՞նչ է։ Երկիրի մը ներկայութիւնն է ուրիշ երկիրի մէջ։ Ընդհանրապէս embassy-ն, դեսպանատունը, երբ որ կ'ըլլայ այդ տարածքը, այդ property-ն, այդ շուրջը ինչ որ կայ, ճիշդ կարծես թէ այդ երկիրին կը պատկանի, ոչ թէ եղած, օրինակ, Ամերիկան, որ Աւստրալիայի մէջ դեսպանատուն ունի, այդ տարածքը ճիշդ կարծես Ամերիկայի մէջ ես, Ամերիկայի օրէնքը հոն կը քալէ։ Դուրսէն մէկը չի կրնար ներս մտնալ հոն, նոյնիսկ Աւստրալիայի կառավարութիւնէն առանց հրամանի։ Կ'ըսեն, որ նոյնիսկ եթէ կրակ ըլլայ, fire department-ը չի կրնար ներս մտնալ առանց հրամանի կրակը մարելու։ Որեւէ այդ տեսակ մտնելը յարձակում կը հաշուի այդ երկիրի վրայ։ Ուրեմն այդ է։ Եւ դեսպանատունի գլուխը, մեծը դեսպանն է, the ambassador։ Դեսպանի գործը ան է, որ իր երկիրի օրէնքը, խորհուրդները կամ ինչ որ կայ ներկայացնէ այդ երկիրի մէջ որ կը գտնուի։ Ոչ թէ հակառակը։ Չես տեսներ, որ դեսպանը, օրինակ, Աւստրալիայի դեսպանը, ամէն Աւստրալիայի օրէնքները սորվի եւ բերէ Ամերիկային ներկայացնելու ատի, կամ համոզելու, կամ փորձել հասկցնելու։ Գործը ատի չէ, հակառակն է։ Եւ ինչպէս որ այսօր տեսանք, մենք կանչուած ենք դեսպաններ ըլլալու։ Եւ մէկ բան կայ դեսպանի մասին, որ դեսպանը, երբ որ կը ղրկուի երկիրի մէջ, ինչ որ պէտք ունի իր գործը կատարելու, իր ղրկող երկիրը իրեն կու տայ։ Եւ այսօր այդ ճշմարտութիւնը պիտի տեսնենք մեզի համար։ Մենք կանչուած ենք դեսպաններ ըլլալու, կարդացուած 5-րդ գլուխի 20-րդ համարի սկիզբը, նորէն կարդամ, որ տեսնենք։ Therefore, we are ambassadors for Christ, as though God were making an appeal through us. Ճիշդ դեսպանի խորհուրդն է։ Մենք կանչուած ենք դեսպաններ ըլլալու։ Եթէ այդ օրինակի մէջ կ'ուզենք տեսնել եկեղեցին որպէս դեսպանատունը, կրնանք, ատի աւելի իմ խորհուրդս է, հոս գրուած չէր ատի։ Բայց մէկ բան կայ, որ գիտենք, որ Աստուածաշունչի մէջ կը կարդանք, որ Աստուծոյ թագաւորութիւնը այս երկիրի վրայ չէ։ My kingdom is not of this world. Եւ մեր քաղաքականութիւնը այս աշխարհին չի պատկանիր։ Յակոբոս գիրքի մէջ կը կարդանք, որ մենք, մեր քաղաքականութիւնը, our citizenship, երկինքի մէջ է։ Եւ ասի կարեւոր է գիտնալ, որովհետեւ ճիշդ դեսպանի այդ խորհուրդն է։ Ուրիշ երկիրի քաղաքականութիւն ունիս, մէկ երկիրի քաղաքականութիւն ունիս, բայց ուրիշ երկիր կ'ապրիս հոն գործ մը կատարելու։ Եւ ինչ որ կարդացինք, Աստուած իր կոչը մեր միջոցով կ'ընէ։ Եւ այս է, որ այսօր կ'ուզենք նայինք, որովհետեւ Աստուած բան մը ունի ըսելու եւ կատարելու, եւ ղրկած է իր դեսպանները այդ գործը ընելու, այդ գործը մեզի տուած է։ Ուրեմն այսօր ընդհանրապէս համարները, որ կը նայինք, հերթականութիւնով կը նայինք եւ կը սորվինք մէկ, երկու, երեք, չորս, այսօր երկու անգամ վրայէն պիտի անցնինք, աւելի շերտ-շերտ պիտի վրայէն անցնինք։ Առաջի անգամը, որ նայինք, թէ ով է դեսպանը, եւ յստակ ըլլայ ատի մեր միտքի մէջ։ Եւ երկրորդը, դեսպանի գործը ինչ է, ինչ պիտի ընենք։ Եւ ատկէ յետոյ պիտի նայինք, թէ ինչպէս կրնանք ընել այս գործը ճիշդ ձեւով։ Ուրեմն, ո՞վ է դեսպանը։ Ասի ձեւով մը կը խորհիմ, I'm preaching to the choir։ Կարծեմ բոլորս գիտենք, յստակ է, որ հաւատացեալն է, որովհետեւ ինչ կ'ըսէ 17-րդ համարի մէջ, if anyone is in Christ, he is a new creation։ Քրիստոսի մէջ եղածներն են։ Երբ որ conference-ը սկսաւ, ինչ սորվեցանք։ Սորվեցանք, որ մենք ենք ատի եւ ասի եկեղեցիին կը պատկանի, եւ ինչպէս եկեղեցիի մէկ անդամը կ'ըլլանք, երբ որ Քրիստոսի կը պատկանինք։ Ուրեմն մեզի համար է, եկեղեցիի համար է այս խօսքը։ Հինը անցած է եւ կ'ըսէ նոր բաները եկան։ Նոր բաները ուրտեղէ՞ն եկան եւ ի՞նչ են։ Աստուծմէ եկան։ These new things are of God։ Ատի գրուած է այստեղ։ Եւ երբ որ կը նայինք ասի, կը տեսնենք մի քանի բաներ, որ ինչն էր, որ Աստուծմէ եկաւ, ինչն է, որ Աստուած կատարեց։ Առաջինը 18-րդ համարի մէջ կը տեսնենք, որ այս բաները Աստուծմէ է, որ ինքը հաշտեցուց մեզի իրեն հետ։ Աստուծոյ կամքն էր։ Աստուած ուզեց, որ այսպէս ըլլայ։ Ստեղծիչը, ամենազօրը, ինքը ուզեց, իր կամքով էր այս հաշտութիւնը։ Երկրորդ բանը, որ կը տեսնենք, ասի ըրաւ մեզի ներելով։ 19-րդ համարի մէջ ի՞նչ կ'ըսէ։ God was reconciling the world to himself, not counting their trespasses against them. Ուրեմն իր կամքով ուզեց հաշտութիւնը, եւ հաշտութիւնը պէտք էր, հաշտութեան համար պէտք էր մեր մեղքերը ներուի, եւ մեր մեղքերը ներեց։ So far շատ լաւ բան է ասի, եթէ ստեղծիչը կ'ուզէ քեզի հետ յարաբերութիւն ունենայ, կ'ուզէ քեզի հետ հաշտուի, եւ ինքը պատրաստ է բոլոր քու մեղքերդ ներել, շատ լաւ բան է ասի։ Երրորդ կէտը հետաքրքրական է, որ կոչ մը կ'ընէ, ինչպէս, աղաչելով, որ մենք հաւատանք, որ միայն հաւատքով է, որ կը փրկուինք։ Ուրեմն կ'աղաչէ, որ մենք հաւատանք, որ հաշտութիւն կրնանք ունենալ։ Ինչո՞ւ պիտի աղաչէ։ Եթէ այսքան լաւ լուր է, եթէ այսքան լաւ բան մըն է, ինչո՞ւ Աստուած պիտի աղաչէ մարդոցմէ, որ հաւատանք։ Կարծեմ, որովհետեւ մարդը իր մեղքը կը սիրէ։ Եւ այդ մեղքը ձգելը դժուար է։ Դառնալը իրեն դժուար է, որովհետեւ մենք մեր անձերը կը սիրենք, մեր մեղքերը կը սիրենք, եւ ատոր համար մարդ Աստուած պէտք ունի աղաչել։ Աղաչել, որ հաւատայ Աստուած գործը ըրաւ։ Եւ ի՞նչ գործ ըրաւ։ Շատ մեծ գործ ըրաւ։ Եւ 21-րդ համարի մէջ ատի կը բացատրէ, կարդանք։ He made him, he, Աստուած, made him, Յիսուս, who knew no sin, to be sin on our behalf, so that we might become the righteousness of God in him. Ասկէ առաջ ըսած ենք, այս substitution-ի գաղափարն է։ Մեր մեղքը իր վրայ դրուաւ, իր արդարութիւնը մեր վրայ եկաւ։ Յիսուս մեղաւոր չէր, մեղաւոր չեղաւ, մեղք եղաւ, կ'ըսէ։ Յիսուս երբ որ խաչի վրայ բարձրացաւ, Աստուած այնպէս վարուեցաւ իրեն հետ, այնպէս պատիժ ըրաւ, ճիշդ կարծես թէ այդ մեղքը, որ դուն ըրած ես, Յիսուսի վրայ էր։ Քու սուտդ որ խօսեցար, ճիշդ կարծես Յիսուս սուտախօս էր։ Քու ագահութիւնդ, ճիշդ կարծես Յիսուս ագահութիւն ըրած էր։ Բան մը գողցար, ճիշդ կարծես Յիսուս ինքը գողութիւն ըրած էր։ Պոռնիկութիւն ըրիր, կարծես Յիսուս այդ պոռնիկութիւն ըրած էր։ Եւ ոչ թէ միայն քու մեղքերդ, մէկ հատ աջ կողմդ նայիր։ Աջ կողմի նստածիդ մեղքն ալ իր վրայ էր։ Մէկ հատ ձախ կողմդ նայիր, առջեւդ նայիր, անոր մեղքերը, ետեւինիդ մեղքերը, ինծի նայիք, իմ մեղքերս ալ, բոլորիս մեղքերը, աշխարհի մեղքերը իր վրայ էր։ Աստուած այնպէս վարուեցաւ, որ այդ բոլոր մեղքերը ինքը գործեց։ Եւ ինքը որ լման արդար կեանք ապրեցաւ, այդ արդարութիւնը քեզի կու տայ։ Ուրեմն Աստուած իր կամքով պատրաստ մեզի ներելու, կ'աղաչէ մարդոցմէ, որ հաւատայ աս գործը կատարուած է։ Զարմանալի բան մըն է, բայց աս ըրաւ իրեն համար։ Եւ այն որ կ'ընդունի, այստեղ գրուած է, որ նոր մէկը եղանք, new creation, նոր ստեղծագործութիւն եղանք։ Աս ամէնը կ'ընդունինք, կը հաւատանք, որ այդպէս է, ինչ որ գրուած է հոս, as is, ճշմարտութիւն է։ Կը հաւատա՞նք։ Thank you. Վախցուցիք վայրկեան։ Ուրեմն միւս մասն ալ պիտի հաւատանք, որ մենք դեսպաններ ենք։ We are ambassadors for Christ. Ո՞վ է, հաւատացեալն է։ We are ambassadors for Christ. Եթէ կ'ընդունինք ամէն այդ միւսերը ճիշդ է, ուրեմն այդ մասն ալ պիտի ընդունինք, որ մենք դեսպան ենք, եւ դեսպանը ի՞նչ ունի, ղրկուած է գործ մը ընելու։ Մէկ անգամ նորէն աս համարներուն վրայ պիտի անցնենք երկրորդ շերտը, ինչի համար, որ տեսնենք, թէ ինչ է ծառայութիւնը։ Առաջինը Յիսուսի ծառայութիւնն էր, որովհետեւ կը տեսնենք, որ who reconciled us to himself through Christ։ Յիսուսի ծառայութիւնն էր առաջ։ Ի՞նչ էր ծառայութիւնը, որ գայ մարդկանց ներումի համար, որ կորսուածը փնտռէ։ Այդ էր։ Ասի ընելու համար երկու բան մեզի տրուեցաւ։ Առաջինը իշխանութիւնը տրուեցաւ, 18 եւ 19 կարդանք։ Now all these things are from God, who reconciled us to himself, արդէն եղած բան է, so հիմա ասի կը խօսի, թէ ծառայութիւնը ինչ է, through Christ, and he gave us the ministry of reconciliation. Ասի առաջի բանն է։ Այս գործը տրուած է մեզի։ Հաշտութեան գործը, ծառայութիւնը մեզի տրուած է։ Բայց միայն այդքան չէ։ Կը բացատրէ ինչ է այս ծառայութեան գործը, namely that God in Christ reconciling the world to himself, not counting their trespasses against them, and he has committed to us, նորէն, մեզի յանձնած է բան մը։ He has committed to us the word of reconciliation. Ուրեմն մեզի տուած է գործը եւ մեզի յանձնած է ինչ որ պէտք ունինք այդ գործը ընելու։ Հայերէնով ի՞նչ կ'ըսէ, բան, հաշտութեան խօսքը։ Հաշտութեան խօսքը, the word of reconciliation։ Ի՞նչ է հաշտութեան խօսքը։ Աստուծոյ խօսքն է։ Փրկութեան պատգամն է, աւետարանն է, մեզի տուած է։ Really, ատկէ աւելի մենք պէտք չունինք։ Եւ քանի որ մենք դեսպաններ ենք, մենք կանչուած ենք այդ գործը ընելու, Աստուած իր կոչը, կ'ըսէ, մեր միջոցով կ'ընէ, որու, աշխարհին։ Գիտէք, երբ որ երթաք դեսպանատուն, դեսպանատունը, այո, embassy-ի մէջ կ'աշխատի, բայց իր գործը ինչո՞ւ հոն է, այդ երկիրի մէջ գործելու։ Ոչ թէ միայն դեսպանատունը շտկէ, վստահի որ գեղեցիկ կ'երեւայ, որ եթէ յանկարծ մէկը գայ, սիրուն երեւայ։ Այո, այդ ամէնը պիտի ըլլայ եւ կ'ընեն, բայց իրենց հոն ներկայութիւնը ինչի՞ համար է։ Այդ միւս երկիր, այդ երկիրի մէջ գործ ընելու։ Յիսուս երբ որ պիտի գայ, այս ծառայութիւնը երբ որ Յիսուսին տրուեցաւ, ուրտեղէ՞ն ըրաւ այդ ծառայութիւնը։ Երկինքի մէջէ՞ն։ Չէ, եկաւ այս աշխարհը։ Հոս ապրելով, հոս ըրաւ այդ գործը։ Եւ նոյն ձեւով եկեղեցին կանչուած է, այո, ներսը եկեղեցի ներքին գործեր ունինք ընելու, մենք պիտի գիտնանք ինչ է մեր ըրածը, մենք պիտի սորվինք, մենք պիտի աճինք, ինչի համար, որ դուրսն ալ աշխատինք։ Այս է մեր գործը, այս է մեր կոչումը։ Ուրեմն կու գայ այդ հարցումին, որ ինչպէս պիտի ընենք այս ծառայութիւնը։ Շատ complicated չէ։ Առաջինը մեզի տրուած է խօսքը, հաշտութեան խօսքը, եւ մեզի ալ տրուած է լաւագոյն օրինակը։ Այդ դեսպանը, որ մեզմէ առաջ եկաւ գործը կատարելու, Յիսուս։ Յիսուս ամենալաւագոյն օրինակն է։ Միշտ կ'ըսենք ատի, Յիսուսը նայինք որպէս օրինակ։ Այս պարագային, որովհետեւ իր ծառայութիւնն էր, որ յետոյ մեզի յանձնուեցաւ։ Ուրեմն նայինք իրեն, որ որպէս օրինակ, թէ ինչ եկաւ։ Յիսուս, կը տեսնենք, երկու բաներ ըրաւ in general։ Առաջինը մարդոց պէտքերը լեցուց։ Ֆիզիքական պէտքերը, հոգեկան պէտքերը, իրենց պէտքերը լեցուց։ Ինչպէ՞ս ըրաւ ատի։ Կերցուց իրենց, բժշկեց իրենց, սիրեց իրենց, ընկերացաւ իրենց հետ, նստեցաւ իրենց հետ, խօսեցաւ, իրենց հարցումները պատասխանեց, ժամանակ անցուց իրենց հետ։ Այսօր եկեղեցին նոյն բանը պէտք է ընէ։ Մենք նոյն բանը պէտք է ընենք։ Պիտի մտնանք ժողովուրդի մէջ, պիտի սիրենք իրենց։ Մենք չենք կրնար բժշկել, բայց կրնանք աղօթել, կրնանք սէր ցոյց տալ։ Երէկ գիշեր շատ շեշտուեցաւ ատի, որ սէրը պէտք է ցոյց տանք։ Container որ ղրկեցինք, ասի ձեւով մըն է, որ մարդոց ֆիզիքական պէտքը, բայց ատի թիւրն է, կը ղրկենք եւ ատի բան մը չըրինք, բացի աղօթել, որ ատի մեծ բան մըն է, շատ լաւ բան է։ Բայց հոս տեղական մեր գործերը որ ըրած ենք, police department-ին որ ճաշ տարինք, միայն ատոր համար չէ, որ իր պարտականութիւն մը ըրած ըլլանք, պէտք չունէինք ընելու, որ Աստուծոյ սէրը ցոյց տանք այդ մարդոց, որ մեզ կը ծառայեն։ Այս տարի չեղաւ COVID-ի պատճառով, բայց անցեալին ըրած ենք հոս եկեղեցի parking lot-ի մէջ կամ փողոցի վրայ, որ block party ըրած ենք, Զատիկի ծրագիրը որ ըրած ենք, Christmas-ի ծրագիրը ըրած ենք, ինչի՞ համար ըրած ենք։ Որ բան մը ցցնենք, ըրած ենք, որ մեր շրջանակին ցոյց տանք Աստուծոյ սէրը, որ ոչ թէ միայն գիտնան, որ հոս են, որ գան եկեղեցի, որ մեր թիւը շատնայ եւ ուրախանանք, որ թիւ շատցեր է, որ Աստուծոյ սէրը ցոյց տանք։ Անոնք, որ հոս էին երէկ, լսեցին discussion group-երի մէջ, երբ որ խօսէինք, թէ ինչպէս է, առիթներ պէտք է ստեղծենք, երբ որ ասպէս առիթներ կայ, մարդոց Աստուծոյ սէրը ցոյց տալու, այցելութիւններ ընելու, մենք պէտք է ստեղծենք այդ առիթները եւ մենք պէտք է գործենք, ի՞նչ ընելու, մարդոց պէտքերը լեցնելու, սէրը ցոյց տալու իրենց, ըլլայ կերակրել, ըլլայ, ինչպէս պիտի գիտնաս մէկու մը պէտքը։ Պիտի խօսիս հետը։ Ուրեմն այս է մեր առաջի գործը, որ Յիսուս շատ լաւ ձեւով կը տեսնենք ատի։ Յիսուս կատարեց Եբրայեցիս գիրքի մէջ, Hebrews, 10-րդ գլուխ, 16-րդ համարը։ And do not neglect doing good and sharing, for with such sacrifices God is pleased. Ինչո՞վ ուրախ է Տէրը։ Այս տեսակ քու աւելորդ ժամանակէդ եւ ունեցածներէդ տալը Տէրը կը գոհանայ։ Ատի չ'ըսեր։ With such sacrifices. Զոհողութիւն։ Ուրեմն դիւրին չէ։ Պիտի կտրես բան մը քու կեանքէդ, որ այս գործը ընես։ Զոհը ատ է։ Այս տեսակ զոհողութիւնով Տէրը կը գոհանայ։ Ուրեմն մենք այդպէս պիտի ընենք։ Մէկ գլուխ յետոյ, Յակոբոս երկրորդ գլուխ, մէկ գիրք յետոյ, Յակոբոս երկրորդ գլուխ 16-րդ համարը։ Well, 15-էն կարդամ. If a brother or sister is without clothing and in need of daily food, and one of you says to them, "Go in peace, be warmed and be filled," and yet you do not give them what is necessary for their body, what use is that? Զոհողութիւն պիտի ընենք, պիտի տանք, մարդոց պէտքը պիտի տանք։ Յիսուսը այդ օրինակը լաւագոյն ձեւով ըրաւ, մենք ալ նոյնը պիտի ընենք։ Եթէ Աստուած քեզի տուած է, ըլլայ ժամ, նիւթական, ինչ որ է, տուած է քեզի համար, այո, եւ նոյն ժամանակ տուած է, որ ուրիշներին տան, որովհետեւ Եբրայեցիներուն ինչ կարդացինք, sharing։ Քու ունեցածէդ տալը ուրիշին։ Այս է մարդոց պէտքերը լեցնելը։ Եւ նոյն ժամանակ գիտենք, որ Յիսուս հոգեւոր պէտքերը լեցուց։ Ատի ինչ ըրաւ, սիրեց, նորէն։ Այնքան սիրեց աշխարհը, եկաւ, իր որդին տուաւ Աստուած, որ մինչեւ, որ մենք յաւիտենական կեանք ունենանք։ Սորվեցուց իրենց, ներեց իրենց։ Մենք ի՞նչ կրնանք ընել, մենք ալ կրնանք սիրել։ Մէկը եկաւ, մտաւ եկեղեցի, սէր ցոյց տուր։ Այդ event-ները որ ունինք, դուրս ելիր, սէր ցոյց տուր։ Ատկէ աւելի պէտք չունինք, սէրը ցոյց տուր։ Յետոյ երբ որ առիթ ըլլայ, սորվեցուր, Յիսուս ինչ ըրաւ, սորվեցուց։ Աստուծոյ խօսքէն սորվեցուց, բացատրեց, այս էր իրենց ըրածը, ներեց։ Եկեղեցին ի՞նչ պիտի ընէ, մենք ալ նոյնը պիտի ընենք, մենք չենք կրնար ներել, բայց մենք փրկութեան, ներողութիւն, հաշտութեան պատգամը, որ մեզ տրուած է, կրնանք տալ իրենց, որ իրենք գտնեն ներումը։ Այս է մեր գործը, այս է մեր պարտականութիւնը, որ մենք կատարենք, որպէս Աստուծոյ դեսպանները։ Յիսուս երկուքը ըրաւ։ Երբ որ իր աշակերտներուն սորվեցուց, չի բաժնեց երկու խումբի, որ մէկ խումբը գործը ընէ կամ բանը ընէ, պէտքերը լեցնէ, մէկ խումբը հոգիները հասնի, ղրկեց, որ երկուքն ալ ընեն նոյն մարդիկը։ Մեզի տրուած է երկուքն ալ ընել։ Ատի պիտի գիտնանք, դեսպանը կանչուած է երկուք ընելու։ Ի՞նչպէս կրնանք ընել այս գործը։ Օրինակ մը կ'ուզեմ տալ, որ մեր մէջ պատահեցաւ։ Երեք-չորս հատ երիտասարդ մկրտուեցան։ Շաբթուայ մէջ իրենց հետ հանդիպեցանք, որպէս սերտողութիւն, թէ մկրտութիւնը ինչ է, եւ նոյն ժամանակ իրենց վկայութիւնները լսելու։ Շատ պարզ վկայութիւններ էին։ Ոչ մէկը յատուկ քարոզիչի մը վրայով չէր, որ ապաշխարեցին։ Աս Covid-ը երբ որ սկսաւ, խումբ մը երիտասարդներ միացան եւ սկսան Աստուծոյ խօսքը կարդալ։ Եւ մէջը բերին իրենց ընկերները, որ որոշները հաւատացեալ էին եւ որոշները հաւատացեալ չէին, բայց պատրաստ էին մտնելու եւ իրարու հետ ամէն օր Սուրբ Գիրք կարդան։ Կարդացին, կարդացին, եւ երբ որ կը կարդաս, հարցումներ կ'ելլէ, մանաւանդ նորեկները, որ չէին գիտեր, աս տղաքը ըսին, որ կարդացինք եւ տեսանք, եւ հարցումներ կ'ելլէր մէջտեղ, կը հարցնէինք, որոշ նիւթեր իրենք պատասխանեցին, եւ գիտեմ, որ անոնք, որ գիտէին, որոշ հարցումներ չէին կրնար պատասխանել, կը կանչէին ուրիշ տեղեր եւ կը հարցնէին, որ ինչպէս կրնանք պատասխանել, եւ ետ կը պատասխանէին այդ երիտասարդներուն, եւ կարդալով, Աստուծոյ խօսքի ընդունելով, իրենց միտքի մէջ մտնելով, տեղ մը եկաւ, որ հաւատքի եկան, ընդունեցին։ Աստուծոյ խօսքն էր։ Եւ Աստուծոյ զաւակները, դեսպանները, իրենց գործը կատարելով, իրենց միայն բերելով, տալով այդ հաշտութեան խօսքը, որովհետեւ ուժը մեր լեզուի մէջ չէ, ուժը մեր համոզելու մէջ չէ, ուժը Աստուծոյ խօսքի մէջն է։ Դեսպանը ի՞նչպէս իր գործը պիտի ընէ, ինչ որ պէտք ունիս, մեր նախագահան մեզի տուած է, որ կատարենք։ Այս է, Աստուծոյ խօսքն է, հոս է ուժը, ասոր կարդալով, ասոր բացատրելով, եւ ամէն մէկս կրնանք ընել։ Եւ ըսեմ, անձերէն մէկը, մէկ կամ երկու հատը որ ապաշխարեցին, երիտասարդը, որ իրենց առաջնորդեց, ան ալ մկրտուեցաւ, ան ալ իրենցմէ մէկ-երկու ամիս առաջ բան, ապաշխարած էր։ Ասի մեզի պէտք է քաջալերէ, պէտք է ուրախացնէ, որ այս է, ինչ որ պէտք ունինք, Աստուած մեզի տուած է։ Ուրեմն կու գանք եւ կ'ամփոփենք այս եկեղեցի գաղափարը, weekend-ի գաղափարը։ Սկսաւ այս weekend հարցնելով այդ հարցումով, որ եկեղեցին essential է, էական է, թէ չէ։ Եւ տեսանք, թէ այո է։ Ինչու՞, որովհետեւ եկեղեցի հարսը, Աստուծոյ հարսն ենք, ներողութիւն, Յիսուսի հարսն ենք, Յիսուսի մարմինն ենք, էական ենք։ Եւ այդ հարցումը տրուեցաւ, որ եթէ այսօր այս եկեղեցին դուռերը գոցէ, ո՞վ պիտի նկատէ։ Արդեօք մենք էական գործ կ'ընենք, թէ չէ։ Եւ քանի որ մենք ենք եկեղեցին, հարցումը մեզի է, արդեօք ես էական գործ կ'ընեմ, թէ չէ։ Դուն էական գործ կ'ընես, թէ չէ։ Եւ այս է հարցումը, որ սորվեցանք, թէ ինչու էական է, որովհետեւ Յիսուսի մարմինն ենք եւ Յիսուսի հարսն ենք։ Երեկ տեսանք, թէ արդեօք լաւ եկեղեցի յատկութիւնները ինչ է, եւ այդ յատկութիւնները ինչ է, որ negative, որ Աստուած չի սիրեր, եւ ատկէ հեռու մնանք, ինչու՞, որովհետեւ եթէ ըլլայ, մեր ազդեցութիւնը պիտի կորսնցնենք։ Արդեօք կ'ուզենք այդպէս եղած ըլլալ, թէ չէ։ Եթէ ոչ, ուրեմն Աստուծոյ դեսպանները ըլլանք։ Այսօր եթէ երկիրի մէջ դեսպանը իր գործը չընէ, ի՞նչ կ'ըլլայ։ Ետ կը քաշուի, որ ուրիշ մէկը դրուի տեղը։ Անշուշտ ատի չենք ուզեր։ Մենք կ'ուզենք դեսպաններ ըլլանք, որ Աստուծոյ գործը, որ այնքան կարեւոր էր, որ առաջ իր որդին ղրկեց, միածին որդին ղրկեց այդ գործը ընելու համար, հետո մեզի տրուած է, այնքան կարեւոր էր գործը։ Ուրեմն մեզ կ'իյնայ, որ ընենք այդ գործը, որպէս Աստուծոյ դեսպանները, որ առաջ Յիսուսին տրուեցաւ եւ այսօր քեզի եւ ինծի տրուած է։ Տէրը մեզի հաւատարիմ պահէ։ Տէրը տայ, որ մենք նկատենք, թէ մեր կեանքի մէջ ինչեր են, որ պիտի փոխուին, որ մենք էական մարմինի անդամներ ըլլանք, այդ էական հարսի եւ մարմինի մէջ, որ է եկեղեցին, որպէսզի ազդեցութիւն ունենանք իրարու, մեր ներքին պարտականութիւնը եւ դուրսի աշխարհի մէջ այդ մեր դեսպանի պարտականութիւնը։ Տէր օրհնէ։